Nyob zoo na, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv tus txiv wb tuaj mus pem uas lawv lub teb chaws hu ua dab tsi ne yom, hu ua lub xav Vas Dav no na yom. Ces wb tuaj mus pem no tuaj mus txauj saib Hmoob puas muaj hauj lwm dab tsi ua na yom. Ces wb yuav tuaj mus nrhiav hauj lwm rau wb lub tsheb dawj av thiab os. Teb chaws ntawm no mas kho siab tiag tiag. Kuv tsom lub teb chaws rau nej pom na. Toj roob hauv pes toj siab mas nyob tau kho siab tshaj plaws. Kuv los tsom teb chaws toj siab rau nej pom na. Toj roob hauv hav ntsuab xiab zoo li no. Nyob pem no kuv pom tau hais tias lawv cov liaj cov teb ntawm no zoo tshaj ntau nram peb zej zog nram peb na. Nplej los zoo, nplej teb los zoo, nplej liaj los zoo, daj rhuv luv cuag nkaus tsis muaj kab noj li na yom. Teb chaws ntawm no zoo noj tiag tiag li. Tab sis mas deb deb heev li na. Kuv tus txiv wb tuaj 7 teev sawv ntxov wb tuaj ces twb 12 teev lawm wb mam li tuaj txog puag pem no thiab os. Toj roob pem no ces zoo nkauj tiag tiag na. Kuv saib mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Lub sij hawm no nws kuj muaj ntsis kub thiab nws muaj ntsis tshav kub thiab na. Muaj ntsis tshav kub tab sis mas nws ho dub dub thiab xyov lub ntuj puas los nag. Nram peb thiab puag pem no nws deb ciaj deb tuag los ces nws cav nim koom ib lub ntuj lawm thiab. Ces wb yuav taug txoj kev no no mus na. Wb yuav taug txoj kev no no mus lawm puag tias xyov yuav mus lawm rau thaj chaw twg kuv tsis paub li thiab os. Kuv tus txiv ces nws tuaj tuaj mus ces nws thiaj li paub na. Tsuas kuv ces kuv tsuas paub lawv qab xwb kuv tsis paub li os. Es tuaj txog ntawm no nws tseem yuav roj xes nram lub tsev nram ntu kev nrad ib pliag nws tuaj wb mam mus thiab. Lawv toj roob mas kho siab tiag tiag li os. Kuv hlob luaj no kuv twb muaj 30 tawm xyoo, kuv tsis tau tuaj txog teb chaws no ib zaug li na. Yog tias tseem coj tsheb dawb av tuaj mus deb npaum no ces xyov yuav cas nco yus vaj yus tsev, nco yus tej teb chaws li os. Tus txiv nws tuaj txog ntawm no lawm na. Lub tsev ntawd yog Hmoob los Suav? Hmoob los Suav na? Haus dej mus mas nqa mov tsis ib pliag tsis kub tsis txias. Ub, zaum no ntshai tsis tau ntaus nplej ntshai lawv tsis tau ua. Muab kuv haus ib kaug ib seb. Nqa dej twb sov tag li os. Tam no yog lawv cov nplej toj siab na, zoo hnab tiag tiag li os. Cov nplej no mas hnab ntev ntev li. Cov toj siab no mas cas yuav mus zoo nplej tag npaum li os. Nplej no mas hnab ntev. Tag nrho ib hav teb no ces xyov yog nplej dab tsi zoo hnab tiag li. Ub, liaj mas zoo nkauj tag. Ces cua hliv lawm. Nplej no cas zoo ua luaj, pob kws tsis tshua zoo xwb os tub txiv, pob kws. Pob kws tsis tshua zoo ne, koj saib yog pob kws twb tsis tshua zoo ne. Tam no ces yog lawv ib zeg liaj loj loj. Cog tsis tais ua ib nrab xwb. Wb mus yos yos puag pem roob los ces ntuj los los nag na, ces wb los txog ntawm no ces lawv muaj ob lub tog zoo zoo zaum ntawm no na, ces wb los zaum ntawm no thiab coj tsheb los nkaum ntawm no ib pliag wb yuav mus thiab na. Hnub no tuaj ces ntuj los los nag li ces tsis zoo taug kev li lauj. Los zaum ntawm no thiab, ntawm no ces yog kuv tus yawg thaub, ntsia qhov muag qauj leg tuaj li. Nws tsis tshua tawm video ces nws txaj txaj muag li na. Ntsia ncaj ncaj tuaj ntawm no mas. Hmo no puas mus tsev thiab koj txiv? Los? Tsis muaj chaw pw ne. Os, los nag wb ces mus laib tsev lauj. No no thiab pliag tes lauj tsho los hnav na. Wb mus yos puag pem roob ces los txog ntawm no ces los los nag. Los nag ces wb npaj siab yuav mus tsev no, xyov hmo no mob ib hmos no thiaj mus tsev na. Tus hnoos thiab ces hais lus tsis txhaws ntswg li. Los txog ntawm lawv lub tsev ntawm no zoo nkauj heev li. Los nkaum ib pliag tus nag wb ho yuav mus thiab na. Noj qab nyob zoo rau nej os. Ces los thaij li no xwb nawb. Wb yuav mus tsev lawm, ntuj los nag thiab ces nqa ntaub thiab ces nqa ib daig xwb ces kuv tsis laib khwb li na. Ces wb yuav mus tsev lawm, thaij li no rau nej xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav caum caum kuv mus los yav tom ntej thiab nawb.